Sanibonani molweni ndiyanamkela kweSizwe TV ngesiXhosa. Ligqabhukile ke guys ithumba kwaNgcukana elokuqala phofu eloba why uNomfundiso noNgcukana bengavani njengangoku. uNomfundiso ummele ke into yoba uyamonyanya ke umtata uNgcukana emveni kokuba etshilo into yoba akho nto iza kunikwa uAzande apha, yonke into izawunikwa unyana walaa mzi. Umntu ofanele alifumane ilifa la kwaNgcukana ngubani. Wabe sesitsho ke omnye uba ndiyakonyanya wena. Wathi omnye isukele nini le nto yakho yokundonyanya? Hayi ke wathi omnye nje yinto ivele ikhona nje. Wathi omnye vele uthethe inyani kapha ebantwaneni uba undonyanya ngokusuka kutheni. Kutheni le nto uyilwa kangaka into yelifa lakwaNgcukana ekubeni uyintombi? Why utamkhulu engazange akutshoze? Because ngoku wenza ingathi wena awazi kwanto. Hayi kwacaba akathethi kusisitazi. Hayi ke waphakama kuNgcukana wayethetha wathi thetha apha ebantwaneni wangafuni ukuthi. Wathi ke mamelani ke ndimchazele. uNomfundiso lo wavukwa bubuhenyukazi apha elalini wathandana nonyana wenkosi. Nyana wenkosi lowo utata kudala ke mkhosi into makayeke because kwakhona idili edibanisa nomhlaba woNgcukana noweenkosi ababenayo utatana. And yonke le nto yayingeke ize yenzeke kakuhle. Kukho uNomfundiso obhizi ogxobhagxobha umtshato wonyana wenkosi. Waxelela uNomfundiso into yoba yiyeke le nto yale mjolo uyenzayo because le nto ichitha ubudlelwane phakathi benkosi notata wethu. uNomfundiso ke yena azange ayeke waqhubeka because uthi bona babethandana nonyana wenkosi until waze wabe uyakhulelwa. Khulelwa ke ngoku emithela indoda etshatileyo. Kuthiwa ke into yagcwala ilali yangaka ke. Hayi ke kuthiwa kwakubi ke kuyiloo nto ke ngenxa yoba uNomfundiso uvukwe nje yinto ebekufanele uba kudala wayiyeka yobuhenyukazi bakhe because ibiza kanjalo ke. Wathi ke waye wamitha indoda etshatileyo and ke ngoku utamkhulu wakhe kulapho wadisayida khona utata wabo into yoba akazumfaka uNomfundiso because uNomfundiso nguye omdala mos. Akazumfaka kwiinto ezinamava ezidibanisene nento yakwaNgcukana. So yena ngoku wenza ingathi akayazi. So lithumba lokuqala ke guys eligqabhukileyo elo because asikaliva ke likamama kaLazarus uNomfundiso necaba naye uliphethe iphepha lakhona. But ke lakhe ke seliphumile. So ude waziphendulela kuNomfundiso esithi utata kaAzande lo ongunyana wenkosi wathi asawuva uba ukhulelwe somxelela uba ukhulelwe because uthi mna ndandicinga into yoba lo mntana usisibusiso ukuthi sobayi-2 because menze out of love, sasithandana. Wavele wamxelela into yoba uzosikhupha ke eso sisu, mna andimdingi lo mntana lowo. So uthi ke mna ndaqonda into yoba hayi andinawukwazi ke and then ibrother yakhe yamsapota ke ihlangene nenkosikazi yakhe ngumama kaLazarus uba umntwana makaqhubeke ammithe ke umzala kwakhe ke bazomsapota bona ezifemeli. But indoda yena isithi makasikhuphe ke isisu. So kwakukubi ke guys, bekukubi kakhulu etafuleni. Jale kwanto Azande nje ingazi noba makajonge ngapha eyibona uba unina ngapha uyakhala naye ke benozonyembezi ke guys. But akho mntu ke waphinda watsho nto. Umntu ke wathetha nje ngosoloko esithi ingaba yile nto yenza uDabs ingaze aphinde atshate na okanye angazange watshata kwayena ubomi bakhe bonke. So khange akwazi uyiphendula uNomfundiso lo part waphakama ke ekhala washiya kanjalo. But uAzande kushiyeke nombuzo ke kumalume wakhe xa umalume eyoxolisa esithi yena yonke le nto bengamelanga ivele ngolu hlobo because yena nomkakhe uNozamile bamkhulisa bemazi bemthatha njengomntana wabo. Ethi njengoba kule ndawo kuyo nje it's because of thina zange sikulahlela izandla. Umbuzo kaAzande kuye wathi ke kulungile ke malume, ndifuna uva uba utamkhulu nebendisonda na. Khange bekhona impendulo yaloo nto kodwa kuthiwe hayi libala ngento zephasti subujonge into yoba kwenzeka ntoni. So guys linjalo ke ithumba lakwaNgcukana elokuqala eligqabhukileyo ngoNomfundiso. Walala nendoda etshatileyo wamitha ekhuzwa phofu uba makayiyeke loo nto leyo. Then kwaThumeka ke guys, uThumeka oko bethe ke ufuna bebexabana noHlathi mos ngobusuku ethe ufuna uhafu wayo yonke into anayo nditsho ikhampani. Uthe ke yena uyangasobomi abaxabana waphuma ngefestile wemka wabashiya apho bengambonanga. Waphinde wabuya ke ngobusuku. Uthe xa ebuyayo wabuya sechwechwa ke etsiba iyadi. Xa engena wagila kumgqomo wakhona uvule ngendlela ethile bezokhupha khona igawuni yakhe. Weva kuHlathi kukhona umntu okhoyo phandle. Waphuma lo mntana wagijima ke wokuzimela ke ngapha kodonga akambona. Uthe ke uHlathi sele ngaphandle waphuma uThumeka ezombuza uba yintoni uzolimala ngoba inoba zizinja mhlawumbi akho nto itheni buyela endlini. Wabe esithi omnye hayi ngamaphara la akhona umntu lapha eyadini. Wabe emince ke uyangapha but kangade bambone ke babuyela ngaphakathi. Uthe sebebuyele ngaphakathi ke wabona uba sebengenile wangena ke naye ethatha igawuni yakhe wanxiba. Xa sengenile
Ngose enxibile igawuni wathi gqinga uthumeka. Uthumeka wothuka into yoba ayibuyanga, ufuna nexesha apha. Wathi omnye hayi nam ndive ngathi ikhole nje kwamakhelwane ekhonkothayo ndathi mandikrobe. Kuthiwa omnye eli xesha phofu usule iruthi ke ngoku wakhawulezisa ke befake i-lipstick. Wasula nje wathi xa egqiba uyisula wajonga ngakumamakhe, wabe umamakhe embona uba ayikho nto engadibaniyo apha, mos lo mntu lo umhle akho nto ithi ugqiba uvuka. But ke ebengenayo i-proof yaloo nto ke. Wabe semyeka kanjalo kwahamba ngowulala ke usisi, wabe usindile ngolo hlobo. Oomabandla ke bebedibene ke guys, uThulani, uNtsiki naye ke uHlathi. Bebezincokolela ngale nto kaThumeka ke ofuna u-half of everything. Uthi ke uThulani soze yenzeke loo nto. But uNtsiki ubaphikisile guys, wathi guys wena ngoku wawuhlukana noZoleka lithi wafuna yonke into, itshintsha phi ngoku xa sekunguThumeka? Kutheni nto izawubacalanye le nto? So uvele waphela ngamandla uHlathi engazi, kodwa uqala wathi ayingeni ndawo ke loo nto leyo. Wathi omnye angeni, itheni izawusebenza xa kulicala lakho? KunguThumeka ayisebenzi. Uthi wawuthi unegqwetha apha kaZondo apha ekumele ekhote, ekumele into yoba wena uthathe imali ongazisebenzelanga zikaZoleka esenti. Nalona ke kuyafana ke, yiza ngakuwe ngoku. So uvele wangazi noba makathini ke uHlathi ke guys. So uNtsiki ke kweli cala uyamthethelela ke uthunza kakhulu. Enkosi ke guys, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.